ngajika lwazi ngimbezi ngaske ndikhale kakhulu xa ndicinga ngawe ngoba kubuya inkumbulo ndiske ndoyika nothandwa ngobe ndibathandile siye sohlulwa luhambo kuba bendazile nathi sohlulwa luhambo zinto zophela kanjena ke ndizange nokuthandwa nguwe. Baninzi baqala ukundihleka nondaba baqala ukundihleka bathi bona bebendixele ngenye imini le nto izophela soze sijolungu naphakathi soze sigqibe neminyaka ingaba bona bayazi long distance iyawuphelisa umtshato long distance iyaluphelisa uthando yazi minqweno yam kukuba ubuyele ekhaya kha ubuye